Koloibari VC ni luajimung bai 12 Takarjala constituency ni bisingo khopjaknai Koloibari VC Kherambuk Hati Jompuijala o khwtwng bakmungni panda khlaijakha. Manjagwi kha MLA Biswajit Koloi, Sipaijala Zonal Vice Chairman Sudev Debbarma, Block President Arjun Debbarma, YTF ni juda juda nangnai suknai adongrok. Bujang kaham, tini chini oroni panda, tei panda ni achukphang, chini borom gwnang Bhadramani Jamatia, chini sub zonal chairman, bono ang paiphlai hambai yapharo, hambai to tini 10 tarik, 11, 12, 13 tarikh mela singlaikha. Eba, chini bagwi fight khai tongo, chini bagwi Delhi o kok sai tongo, chini bubagra, chini bagwi jaga jaga thangwi, chini manthai, chini soktai, chwng bui bai satokjak tongmani hoite chwng ta mukti manani jora. O jora o masa musuk busu hai kemai to tongnai no abo to. No nukna daily YouTube khulok ang daily nukna. No YouTube nai nai ble. Tong masa ma ang hor miya nai utur mobile nai ma mui lo tensi. O 5 bosor kaisa phai di ka. O montri Bikas, aphuru montri ong de ko bo. Buyo buyo sui musu jabra sani hin bujamani nugoi ma mui soka ekdom. Tambai ma mui ka mole bui samani bo nang rong thaka. Tong masa masa 28 28 hin dong do eke bo. Mane 28 28 episode lang na heke BJP ro. Tabo ka 28 28 hin ya phu. 28 ni se 30 ni tabo khe norok khai me bini kok. Tabo 28 ya 30 ni phu. Taisa hingke 28 ni jaga o 40 wngnai khe bini. Mane bo ADC o koita seat tong kwrwi ba bo sai biya do. Bo abo hain sakai saka phulukma sai tong ta. Ayang Manik Saha bai horjak ta. Ayang Manik Saha bai horjak ka. Amoni saka tam sauka do mane tam jani protirud. Tei tam kumo? Protibad, protisod pu. Aphuru buino tok rok khuk bai khe bo. No nukha boya tok khukma rok. Taka phan khaka phan, tan phan khe mana bo? Rang ni phan khaka ta. 3 bosor bai nang se rang gana khaka bo. Ta khe sori rai dong pura ampra phabi khe no nukha bini. Miya ne bini 5 bosor kani je photo bai. Taboni photo kintu kher ka. Abo khe sunu rang ni dhanda, rang ni khomota phunugo. Abo se bo se tasing khnamani. ADC o dui sabbish sorkar phaikha hwnkhe khoroksa phano yakar ya kho. Corruption Tipra Mothani leader rok wngkha khe bo se. Sabo corruption, tribal welfare nang kuti kuti chawi Agartala nok tangkha, kuti kuti rang chawi o nukha hare khate kotoro chokon bisa gana o ang khnamani sabo nok do mane bo montri Bikas nok se le sawi. Abo tangwi tangsai man IMT highway hin khnajak bo. Bo to montri bla agi saimano. IMT lama kotor nai rang manai saiman dong le. Borda na na hani korla no korno kotor horla horon tang dibo kya. Bo rang mansa bo. Ha? Bo rang man para nok ekdom bin boundary se budi ke tangkha. Bo se bo rang hisab na tena bo hisab okhor okhor hisab na tena bo. Lasiya to bo. Ha? Abo se media be swngjak kha o waisa o. Abo tani di o flat pai asa ni. Tako borok mani pai kha se flat. Abo sudi bono swngjak kha Bidhan Sabha o. Nini bwskango nugwi petrol pump khai khe nwng. Da nini di o flat pai kha. Abo khe nok kotor kotor tang kha. O hate kotor nok kotor kotor tang ri kha borok rang mani tang. Nwng hai corruption tai kwrwi hwnjak phuru khe utor nani kwrwi kha. Ole mukti bai, kungti bai se tam saka, Tiprasa hwnna khe haikhe nugo, rang, mane rang chao hwno, nai me, o, tako Tiprasa phaikha tana. Abo khe Tiprasa, Tiprasa ma hamjak kha aphuru khe. Tabuk sibo bo, ei Tripura rajyo o, oboni hoite mukti manani bagwi no chini bubagra, tini dagri o chwng thansa ma tongnai. O thansa kwrwi hwnkhe chwngno bui tei sujuk mano. O thansa kwrwi khe chwng bui bai chini odhikar sekjago. O thansa no last kok. O thansa se tini nango. Tini Mukhyamantri Professor Manik Saha ji Kanchanpur o tongo ekdom wansano burung burung tubui ADC cholo khe ADC cholo. Mane Kanchanpur ni jaga khe ADC cholo borok hai ta. Sakno twi hai. Khojai khor chate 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 khoro khoro khojai rok nang nang ekdom no nai di mobile no nai di. Di tamo no ADC cholo ekdom burung burung hi phai ja. Notun ADC swnam na phu. Kwtal ADC swnamnai. Mane wansano dawi, o bini borno dawi, illegal migrant no dawi notun ADC swnamnai bai kok sai. ADC bahai khe wngkha, o ADC bahai khe swnamjakha, o ADC swnamjakmani karon o hani sadharanto soil rok, adibasi borok rok, o hani bwsarok nijini hao no manyoti ni thana nangkha, borokni ostitto rokha khainani bagwi chini Thwiplaya Samacharan Tripura song, Thwiplaya Nagendra Jamatia song, Thwiplaya Drau Kumar Reang song, chini Harinath Debbarma song andolon khaiwi, TUJS andolon khaiwi, chini thwi thangjanai Pradhan Mantri kwchamjwk Shri Indira Gandhi ji khairokjagwi Tripura no sostom toposilo dai rikha, sostom toposilo. Sixth Schedule dakha, nani bagwi, TTAADC land nani bagwi, chini political khomota bari nani bagwi chukti khaijago. Ei tripakhik chukti no okhore okhore chini muito tongo. Kintu birui o tripakhik chukti khaimani 6 month ni bisingo, 6 mas ni bisingo implement khaina kok tongmani, tini sajak 2 bosor kai thangkha, tini bo borok kunu implement khainani muito kwrwi. Ei jumla bas, jumla bas kok ri riwi Tiprasa borok kaham rokno thokainani chesta khaio. O thokainai rokni bisingo khoroksa khoroksa chini borok rok pot ni lubi, rang ni lubi ni bagwi tei mukhyamantri gahai khaijak kheno. Bo khe aswk neta kotor, akhini yak khaijak ta o Rajiv Gandhi song, Indira Gandhi song khaijak ba, yak akhini bono phunukjak. Basa ban bono hai hai hinwi kwrwi. Bo khe nugwi borni ya, o Madhupur, Madhupur, bo sisine. Aya Matarbari ganani Madhupur ni.